Bigra khangra hinmani bo kisani kogya. Salbrum brum no jeng chini bohokni bagai jar jar samung humung maklai layo. Baksa kheba sapung AC tola nya kheba fan tola achugui no rang chabaya. Teba baisa kheba bolongo thangai muya phaye phalo baksa ba watane phalo. Baksa ba bufang tanai macha jao. Obo haino tini chini tiprasa bosongni takuk khoroksa 26 Ashram Barini Constantine bai khopjak Singi Sorani takuk khoroksa Omor 35 bosor Ramesh Mungui tini bufang rai chajanai bufang rai tongmani jorao bufang bai sakor klai onai ketok sungsano yakana nangkha nogo bihik besa tei besa khorok nei bwrui besa no yakar klangna nangkha obono kitingin no joto no gana gini tei jaiti gusti no khobui joto no kha dulaija Bukan kotor kayak bakar kan ini ada enggak bukan kotor Mau berapa kapan kata yang konsep kode enak ya. bukan kotor kayak bakar kan ini ada enggak